Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí bála asó buliyóre. Yián tokkán Bormá zubanor hóbor, 3 minit 3 sekend. Hóbor yián gotó hailla añí onoráre torjama gorí dilam de asé. Militari hókumote Miyau hóde Fattori Kila maze de asé hawai hamla goijjé de ére duwá bom maijjé bóle, 500 pon wala bom. Uggwá bom hospital maze foijjé. Fattori Kilar General Hospital óibo dóri bor hospital maze foijjé enkor. Te hospital maze foijjé de ére de asé, ére hóbor to ódde 33 zon mora faiyé enkor. Rathana maze bom maijjé de militari hókumote ére 33 zon biyarimiya hospital maze mane dakal gore de, dabai gore de manúic 33 zon mori giyé goi. Ére musolmano kessú asé enkor. Midiyat to aijja. 33 zon mora faiyé de ére de asé, musolmano kessú asé, kessúr holla siri giyé, kessúr hát siri giyé goi, kessúr cók no fai, endilla endilla mora faiyé de ino. Ére lain goijjé dekíba, clip gule dekíba. Te yar bade moijjé de ére de asé, beci bák maiyafuain, morotfuain, gurafuain ó asé. Te musolman hozon asé yián no hoó. Te ar gali óiye de beca beci asé enkor. Gali óiye de beca beci asé enkor. Te midiyat to hoó de hondilla, militari hókumote de asé, iín zalemana hórkot gorédde, ziyán duniyair kanunot uddá jaiz nái. Lorai óile pablikore mari no fare. E Sai City hospital maze maredde yián. Hodún biyarimiya hospital maze dakal gorai de biyarimiya, dabai goríbolla. Héçe de maze bombari goijjé de zalem militari te. Yián de asé duniyair kanunor hélaf, tar action lowa zouk yián hoó de ri. Midiyar torfóttu yián hoó de ri ba. Te ére de militari hókumote iín no sar, iín no fúner. Raciyar bole, Cinar bole de asé, militari hókumote ehón ére hospital ók goi, fara ók goi, pablik ók goi, Mog bagi ók goi, ze ók goi. Muúntu boijjé ne location or maze ziyán tattú andaza lagi yián marer. Buzón né? Te midiyar torfóttu guzore diri, Mog ókkol guzore diri, sang sang Mog ókkol mori zar goi. Hotá buzón né? Te ére musolman asé, ziyán hoór. Musolman táile de asé, ére hono forok no gore, hozon asé, nam tam to no hoó. Te baki zara Burmese buzó, goli saile halotor buzí fariba, Arkanor halot ehón beci hóraf. Allah hefazot goró, Rohingya zin decor bútore asé. Party zin hátiyar dóijje de Rohingyar party asé, ARSA óite loiyóre zedún party asé, e mikká rakó, eddikká rakó hínore. Hínore itar montú no ainno. Foila cúrut maze añárattú buzá foredde. Rohingya koumore e buk dise iíne. Moge, militariye, hókumote iíne hoóñttu lóti zulum goredde. Añárattú ín lóti cúrut lóti buzí foribó. Bana 2012 óite buzíle hotáre añára fakka fakki buzí no faijjum Rohingya ókkol. Rohingya ókkolor musibotor hotá, Rohingya ókkolore hókkottú mahárum goijjé de, aijja genocide goijjé de, iínoré zodi buzí fela soódde óile, 1942 ot za foribó, ficcá za foribó. Ficcá za foribó. Ziíne ektelaf gorór báiyain, Rohingya ókkol, añí ítarar loi mukateb, ítarare hoóidde. Rohingyar mosala yiánoré buzíte, tuñí 2012 óite buzíle kiccú buzí no faribá. Yián aga, guijjattú buzí foribó. 1942 or maze Borma azad uddá no fa. Moge Rohingyare genocide yá goijjé. Buijjó né? Hotá yián gom gorí one nize no zainle yó, zane de deikké de maincóttu buzíle, buzáile ógoi. Kiyólla yad asé, Rohingyar bútore elómdar no accíl, beci hom accíl. Na history uggúa boi boinné, na ekkán kaháni boinné, na ekkán tarik boinné. Bas zubane ziín fúnor, hín kissá fúnor, fúnor de. Hín zodi sóge dekíta bóliyore, ya dehó de endilla ya. Hé zamanar maze internet finternet táite bóliyore, hín zodi dekíta, toi gom gorí buzí faittá. Lekáfora no zainto añárar koume history hísabe de asé ekká lekíyo rakí no fare hín. Kemera memera torar maze táile yó añárar koumottú no accíl. Hotá buzón né, hín lekí no fare. Moge zibá plan goríyore Rohingyare genocide goijjé 1942 or maze. Yíanottí ítara niyotor maze Rohingya koumore duniyaittú hótom gorí felaibólla yíanottí ítarattú plan banaiyé. Yar baade zaiyóre Bortaniyaye Bormare azad di felaiyé. Buijjó né? 1948 añctho, 1948 Januari 4 tarikor maze Borma azad faigiyé goi. Mogor ganda plan hín de asé kamiyab no óiyo. Ar bar Moge yíanottí Borma azadi faiyé de yíanottí Buddhist hísabe, Borma azadi faiyé de ítara Buddhist hísabe, tarar dórmo uggúa hísabe, Moge tarar bútore goliyóre, e Rohingyara de asé, ítarar lói mili zuli genocide goríbolla, yíanottí plan loiyé de. Yíantu U Nu ye de asé, ho bosór hókumot gorí, Rohingyare Rohingya hoi mainné kanuni, kanuni, mane tamam history loiyé de, U Nu ye saiyóre, parliament or faisala gorí, Rohingyare U Nu ye hé dec ittá hoiyóre Rohingya, Tainda Lumi hoiyóre mainné de. History aijja foijjonto yían dekór, Burmese maze leká yían. U Nu ye hoiyé de hotá hín, U Nur foto uddú lagaiyé ar dekór onora. Añí hobor onora torjoma gorí di. Buijjó né, kanuni parliament or faisala. Uggúa honokiye, hono koume parliament or maze Rohingyar hélaf abas no tulé yá. Kiyólla Rohingya dec ittá de tolla. Parliamentottú faisala goríyore Rohingyare, Rohingya hoi maniyore, Rohingya thainda lumiyon hoiyore Rohingyare hók dil de, Meyu Kraing hoi ekkán zaga Maungdaw buzir onora zidin loi, hín uníyo dil de. Te haloti Moge, hé, ei cokkor ibár maze ite Rohingyare de asé, Rohingya hoi manilo kiyólla. Añára de 1942 inore haçiyore furai felaitó sair. Añárar moto Borma aiyore itare manilo kiyólla buli hoi, unore sob hókumot, mane tokto ulot gori dibolla, Moge hí haloti laiggé. Military hókumot aiyore, military hókumot diyore, unore kub bura bailo de, Nemeng diyore. Unor zobanar maze Nemeng accíl diba, military general. Military general accíl ba, Nemeng giya, unor zobanat. Buijjó né? Bút óiye. Bútor maze, ode ode unuye faiye, unuye faito. Buijjó né? Ó military general e itare Nemeng giya de asé, Mogor dol óiyore, sailore gurai, baade Rohingyare hókottú marum goríbolla, plan ibá itara yaloti banai aiccí, Nemeng giyar átot loi, Moge. Baade 1962 maze aiyore de asé Nemeng giya military hókumot gorí felailo de. Unore decóttu duñrailo de, unore kub gorí loi felaiyé de. Ín bekkún buzá foribó. Kub gorí loiyore beci deri no za. 1974 maze aiyore military hókumot Nemeng giyaye Rohingyar ziyán ekkán hók accíl yián hári loi felaiyé. Meyu Kraing hoiccé, Kraing hoi nam accíl de Rohingyar yián foila turu yián cancel gorí Arkan banai di, giya banai diyé, Yekain Bene hoi banai diyé. Yar age Mogor nam Mog accíl de, Yekain Lumiyon accíl. Buijjó né? Arkanore, Rohingyar ganore loi udda Mogore di felaiyé. Baade Rohingyar nam udda hári loi felaiyé. Aste, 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 aste goitte goitte zedún ya aijja foijjonto Min Aung Hlaing foijjonto hókumot aiyé military, ín bekkún Rohingyar, giya, military, giya, Nemeng giyar banaiya. Nemeng giyar banaiya kanun uore itara gorí aiyé de. Nemeng giyar banaiya kanun maze eçe Rohingya nai. Hotá buijjó né? Hín aijja Min Aung Hlaing foijjonto yián gorí aiyé de. Buijjó né? E Rohingyare genocide goille de, e Nemeng giyar zomana loti ode ode Moge gora faiyé de. Moge Nemeng giyar fúañti mili, héçe de asé Mog ókkol dhoóñr dhoóñr parliamentor maze goli, dekó de no ni? Uiratu, Umiratu giya, ki nam hoó, ei Doctor Eiming giya, Eising giya, í Mog ókkol bekkún. Héçe goli, te Rohingyare hókottú marum gorí ahérotte genocide goille de, ode ode bekkún Moge goraiyé de. Hotá buzón né? Tóile ín bekkún buzá foribó. 2012 maze añára buzíle, ín añára mamala, ín buzí no faijjum Rohingyar mamala. Etolla hoóidde. Ehón moidanor maze duniyar hálot dekór, Kula Tamagar kanun ó onora dekór, ICC, ICJ, folana de asé na, ín ó bekkún dekór. Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yó. Hé, uggwá genocide goijjé de koumore aijja 8 bosór man ki goijjé? Kissú goijjé de asé né? Amerika zaiyóre Arkanottu gúri ail. Tar baade kissú goijjé de nai? Tóile ebar buzá foredde Rohingyattú ektelaf goredde báiyain, añí onoráre hoidde. Ebar buzá foredde añárattú. Añáráre ki duniyaiye Kula Tamagaye Rohingyar hók loi dibo, loi di faribo? Átiyar dóra sára. Military hókumote din bore din dekódde no ni? Lin lin aye maredde, pablik ókkol mari feledde, sang sang mari feledde. Duniyai kissú gorí farer né? Rohingya to Musolman. Ehón Mogore maredde, Mogore maredde, Moge guzoredde. Hé, duniyai kissú gorér né ere? Gorí no faribo. Buijjó né? Ín zar ham tattú gorá foribo, yián hoitó saidde. Zar ham tattú gorá foribo, bazi ókkol. Military hókumote engori, mani, ín Sinar bole, Raciyar bole gorédde no né? Héçe Amerika ze hát dibo né, Kula Tamaga ze hát dibo né, ICC ze, ICC ze hát dibo né héçe? Honodin no dibo. Ín bekkún tará plan sai baade zar ham tará gorógoi. Tuáñrar ham tuáñra gorógoi, Amerikar torfóttu hoiyé felaiyé. Tóile ebar aidde Rohingya koum, átiyar dóijje de tarar hotá. Ó báiyain, ó Rohingya koum ziín ektelaf gorór. Hé, átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián hál óibo né, dekón né, honíkka gorí dibo né? Main hotá óilde yián. Ziyán añár Molana sáb óttu hoi aiccé hotá yián. Átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián honodinó duniyai hál gorí dibo, dekón né nila honó rasta? Honó Rohingyar activist, honó Rohingyar murubbi, hé, bar muluk maze Europe, Amerika maze duñredde tará honodin gorái faribo né? Kula Tamaga diyóre marai faribo né? NATO di marai faribo né? R2P diyóre marai faribo né? Honodin faribo né? Honodin marai no faribo. Tóile ki gorá foribo? Zar ham tattú gorá foribo. Ebar aiyédde Rohingyar átiyar dóijje de partir hotá. Zar ham tattú gorá foredde óile moidanor maze Rohingyar hál, Rohingyar hók olla buli ham goré diba honnúa? Rohingyar átiyar dóijje de parti de gonile Saudi dak diya foribo. Hái, ere bútore hók honnúa? Hók ham goré diba honnúa dehái do sai. ARSA-r uzu no zaiyó, ARSU-r uzu no zaiyó, Islami Mahazor uzu no zaiyó, giya, Nobi Yusuf Madar guru, Nobi Yusuf Hakor guru ikká no zaiyó. Hái, insaf gorí hoó. Arkanor maze juddo jihad gorédde hókolla buli ibá honnúa. Foila cúrur maze hátiyar dóra sára Rohingyar mosola yián hál no óibo. Yián mein hotá, yián demagot raikkó. Tóile hátiyar dóra, hátiyar dóri Rohingyar hókolla ham gorédde ibá honnúa party? ARSU, ARSA, Islami Mahaz, Nobi Husonor party honnúa? Uggúa dehá no fare illa ARSA bade. Tóile ARSA ttu golot solot tura mora táibo, añára ikká zani faijjum. Añárattú lagedde ki? Rohingyar hókolla moidanor maze ham gorédde, héndilla jamaat lagedde. Héndilla jamaat ibá lagedde. Ibá sailé dehá zade honnúa? ARSA. Golot táibo, añí golot nái, no hoir, golot tó táibo, lekin golot hín añára ittá tuli dóri no faijjum. Hín añára tó emika rakí, híba zeddúr hók gorí ham gorér, oinno jamaate gorér né, ARSU gorér né, ARSA giya gorér né, Islami Mahaze gorér né, Nobi Husonor gurufe gorér né? Gorér né, dehó dóro ni. Tóile gorédde ibá honnúa? ARSA. Tóile añárattú hátiyar dóijje dé, Rohingya koumottú hátiyar dóijje dé party zorurot hísabe añárattú ehón party honnúare support gorá foredde, honnúare modot gorá foredde? Moidanor maze zibá kélar, Allah, Allar nobi hoiyé dé goijjé dé torikar uore aiyóre, añárattú ibáre modot gorá foredde no ni? Tóile hísabe añárattú honnúare gorá forer? Hámaha ARSAre gorá forer. Tóile añárattú ektola goríbar honó sual no uçé. Bazi ókkol, tuáñra zará ektola gorór, golot táibo, añára yián dóri no faijjum ittar. Hín fisé fisé goijjó hín hísab. Hín kaida kanun bonilé ette. Buzón? Ehón añára, ehón háliyan añárattú modot háre gorá forer? Rohingyar mosola yián hátiyar dóra sára no óibo dé hísabe, moidanor maze zennúa ehón kélar, moidanor maze zennúa hamot asé, añárattú híbare support gorá no foribó, bazi ókkol, híbare modot gorá no foribó. Hotágan insáf gorí hoó sai onora. Ar hodún party, ARSU, Islami Mahaz, Nobi Huson group, hókolla buli ham gorér buli hoiyóre ítara hoçé? Ítara ki Arkanot, náki Bangladecor robar baganot, náki Bangladecor gudar farot? Dehó dóro ni onora. Hodún boki zoki, hodún dase koumor loi dase keling gicce gorér. Hé, ínore modot goittám né? Sai hoó sai. Edde hottú Rohingyar hátiyar dóijje dé party zorurot no né, añárattú hámaha ehón, fura koumottú ehón zorurot no né. Ei hísabe añárattú hámaha moidanor maze zennúa asé ibáre modot gorá foredde. Moidanor ibá honnúa, moidanor ibá ARSA. Añárattú ibáre modot gorá foredde na. Ar uitará no lare hoidde no. ARSUre lagibo, Islami Mahazore lagibo, Nobi Husonor gurufore lagibo. Lekin hítarare hotún lagibo dé, moidanot zainilé lagedde añárattú. Ítara moidanot zanné. Ar no zar de no zar, moidanot giyé buli hoiyóre hotún zútha mutha hotún video clip ókkol eçé tará share gorí koumor montú, koumore matá háraf gorí di, koumor bútore fitana, fitana bazai dé, yián ki bála ham? Yián ki bála ham? Añára onora bekkún bát háide manúic no, bekkún tó akol demak asé de bazi ókkol. Añára edún ektola kéla gorí dé. Etolla hoidde, Rohingyar mosola Rohingyattu hál gorá foribó. Rohingya hókor jomaat zennúa moidanor maze kélar, zibá ók, ibá ARSA ók, zennúa ók, ibáre modot goró. Fura Rohingya koumor hoidde. Ar noóile eçé honikka Rohingyar hók loi no dibo bazi ókkol. Añára ende biler báiggo saikka siri galor bútore golibo, en hoidde no né? Rohingyar hók endilla honodine no aibo. Endilla honodine no aibo. Rohingyar hók Rohingyattu mari lowa foribó. Zennúa marer híbare modot goró bazi ókkol. ARSA, ARSU uikká ikká no zaiyo. Gom zin hoóde headline or maze legedde, Miyawu hoóde Fattorikilla. Fattorikillar bor hospital or maze military hókumote bumbari goijjé, bumbari gorónor zoriya 29 zonottún aró hom no óibo manúic moijjé, ar de asé duk faiyé de beca beci asé, en hoiyóre Gom zin or maze lekké. Yá nizottú legedde December or 10 tarík 2025. Nizottú legedde Arkanor cóor Miyawu hoóde Fattorikillar maze. Mani pablik ókkol zin biyari mesar imma pablik ókkol dabai goródde héndilla hospital or maze, general hospital or bútore. Yíanor maze de asé military zalem hókumote bumbari goijjé aijja December or 10 tarík raitor 9 bazi 13 minit óiye de tunor maze. Military hókumote de asé bumbari goijjé, sai sitiyóre, mane zani funi sai sitiyóre bumbari goijjé de. Buzó né? Tóile bum maijjé de eçé 500 pound wala duwá bum maijjé bóle. 500 pound wala duwá bum maijjé hospital yíanor maze. Te bum maranor zoriya 29 zonottún aró hom no óibo manúic mora giyé. Ar beca beci duk faiyé de endilla yá asé bóli zana giyé en hoór. Toi military zalem hókumote de asé decitto ókkolore sai sitiyóre, sai siti engorí maijjé de. En hoódde. Sai sitiyóre decitto ókkolor hospital yíanor maze de asé sai sitiyóre bumbari goijjé de en hoódde. Te aró hoódde hondilla manúic de asé mora aró bec óit fare en hoór. Ín deikké de, ín hoódde ri, lekin yíattún aró mora beci óit fare, en hoiyóre decitto maincé hoór en hoódde. Toi ende asé fattoi gila maze militari hókumote aijja bumbari goijjé 10 tarikote. Raitor 9 bazi 13 minitor maze maijjé en hoór. Buzón né? Mumkin de aró hóbor uçí aibó, eçe aró bout beca beci maijjé de asé. Oinno hóboror maze uçí aiyér. Íba ye ziín wada gorár hotá hoódde híin mok hotá. Ziín óre tin zon dehá zar matát loi dibo Kuran Córif fán lagen. Ítarare Kuran matát diyóre wada gorái komiti lodde mok bagir andare endi loit fare. Te ziba eçe wada gorát diba, eçe dehá zadde banda ottu hát dehá zadde military dress findiya, iba óilde mok bagir manúic. Óde Rohingya. Mok bagir manúic, uitarare komitir lodde mok bagir andare itarare wada hát gorát dibo Kuran matát diyóre mikká lager. Te iba eçe wada gorát de, eçe hoódde. Mamma amma kan tadam bono gujjum, yián mok hotá ya. Mamma amma kan tadam bono gujjum, ARSA lle bazar no táile yó asé buli hoiyóre añára tadam bono gujjum. Yián mani añára golot solot hóbor mok bagire no zanaiyum. ARSA lle bazar no táile yó asé buli hoiyóre de asé añára mok bagire hóbor no zanaiyum, en hoódde ba. Mok hotár maze hoódde yián. Mamma amma kan tadam bono gujjum, yián mok hotá. Te ítarare hín wada gorát diba. Te ziba gorár íba ódde mok bagir manúic, íba Rohingya óile yó. Endilla mikká lager hotábatta ye. Te baki mumkin oinno oinno guruf ot maze onora endilla sóiyi hóbor faile aniba, kune zanibar aban, buzibar aban diba. Yián, yián buijjóm yián homodde onora yó hotá yián hoiye hísabe, mui yián buziyóm yián onora buzai diyum diba. Ei ji, cúkran. Assalamu alaikum.